Haleluya! Iqnan khawf muiq-ar nan sanqlanq daq Miqyaer bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciq mawr ma, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ghaq yuifnyir yawqghaq navluf khawf nuisar of lur laer dawqcawq puq ma lawr. Iqnan bartirsaq laer aer-eu garkawv-anr jeq ja keuvle mawf mir-a lawr. Bartirsaq laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf tiqdeuq nav maqghov shaw nya-eu jawr mae lawr. Tiqdeuq nav nmr ghovshaw nya taef-a. Ghovshaw nya-eu deuq gharduq maqloq khawf, maqghovshaw nya-eu deuq gharduq gardanr tsoeqni garkawv heujeq aerkeuv mawf mir-a lawr. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Aqduimaf gar Maqtaeq yawhuiq 28 yawzaq 19-anr hawlar kar-eu. Maqtaeq 28 yawzaq 19-anr aqduimaf haw kar-eu. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq Jarlif heudeuq-anr zmqtsaq-eu jawrluf-aer zmqlaeq-eu khawf jawrluf mae-a lawr. Dawqtawv-euq yawtsaq laer maqngeur-a, dawqtawv yawlaeq laer maqngeur-a lawr. Siqnya deuq gharduq gardanr maqcoeq khawf, maqsiqnya deuq gharduq gardanr coeqni garkawv heu ngaeqkeuv lar-euq ma lawr. Jarlif heudeuq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-euq keuvlar ngae, dawq ngaeqshaq shaqyaq-euq dawq mae-a lawr. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Naqba tiq, Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir laer aer-eu mae. Nyir, Aqda Zaqmar Yawsanr smr ghaq tiq ghaq tsawrmyanr uqmov nae bartirsaq mrnaeq laer aertaq-euq mae lawr. Aqduimaf tsawrhaq ghawqmya ghaq mirtsaq khoertav, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir laer khoerlof aernaeq taq-euq gar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni maqjanr-a lawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq zaqlanr yawqha-euq tafbaer pyeuflarni janr-eu mae lawr. Heughaq ngaq-euq tafbaer ma, heughaq ngaq-euq tafbaer ma laer, ngar heughaq-euq saqlaq le, ngar heughaq-euq saqlaq le laer, arlawr, heulof-aer ngaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir laer aer-euq mae. Aqcawq khoertav saqlaq geuf-ir laer maqaer-a lawr. Nymq-mr saqlaq tiqdeuq navma deuq-anr nar, aqcawq saqlaq-or laer kur-eu taef maqloq-a lawr. Yawqha-aer yawqha guiqlanq dawqmaeq ngae-awr saqlaq saqlaq, saqlaq khoerlof aer maqlawr, saqlaq khoer aer maqlawr laer aer maeq mae lawr. Aqcawq deuq maeq maeq-eu lawr. Heu-aq taqngaeq laer nmr maqaer lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq maeqshi yawqha-euq daefzir yawqha-euq nuima taqnyir nae yawdaef daef-a loq mae laer yawbae naqba tiq aerkeuv mawf mir-a lawr. Aerkhawf ni garkawv heukawv aerlar laer maqngeur, bartirsaq garkawv ngaeq laer ma lawr. Bartirsaq nga taq laer ngeur nar, aqduimaf tsawrhaq ghawqmya heugar ovlaeq luf mae. Bartirsaq laer aernar, ircuf shawr-eu, ircuf shawr-eu, ircuf shawr-eu laer noeq mae-a lawr. Jarlif lafkhoer-aq ircuf shawr-eu laer tiqgar maqanr. Aqyuif nyir deuq guihaw maqsiq-a lawr, guihaw dur-a lawr, yawqghaq nav gui dur laer noeq ma lawr. Bartirsaq laer aer gar, ircuf shawr-eu, ircuf shawr-eu, ircuf shawr-eu laer maqanr-a. Jarlif lafkhoer-aq tiqgar-a lawr. Ngaq nae guihaw-a lawr. Bartirsaq laer maqngeur nar, aerkhawf ni bartirsaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqgar ma Jarlif-anr nawr aertaq jav. Bartirsaq ir pov nae diq nircir pir diq laer aertaq mae. Bartirsaq-euq dawqtsuif-aq daef ur-eu, daef nuiq-eu, daef ur-eu daef nuiq-eu laer dawqtsuif dov mae lawr. Bartirsaq garkawv nae mirtsaq khoertav ghawqmyani garkawv pyeuf yaf mae lawr. Tiqdeuq-aq nar-aq, ghawqmawr mawrlan yabi aq-aer mae, tiqdeuq-aq nar uqdur taef laer aq-awq geuf nya mae laer maqsiq-a lawr. Ghawqmyani garkawv jaev yaf mae mirtsaq khoertav. Aerkhawf, daef ur-eu navmaqtser, ircuf-anr daef nuiq navmaqtser, ircuf-anr taef-aer toeqlaef-eu navmaqtser, bartirsaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjeq ghae mirnae yamr nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq aqdui gharduq lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Yeqsur Kali-aq aqdui gharduq duqpanq-eu mae. Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-euq mae laer, Yeqsur-anr kharjan-eu deuq yamr-eu bartirsaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf bartirsaq taq ircuf shawr gar aerkeuv mawf-eu lof-aer, ircuf shawr gar aerkeuv maqngeur-eu jir anr-eu mae lawr. Aqgar Jarlif-anr aqduimaf haw ngaejawr-aq, Lormav yawhuiq 6 yawzaq, Lormav yawhuiq 6-anr aqduimaf haw kar-eu. Lormav yawhuiq 6 yawzaq 4 nae 5-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, khoermirnae, aqdui bartirsaq kamq ngae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr duqpanq-eu gar aer-eu kamq-eu mae. Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui ghae ghofdaef lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma laer heulof-aer aertaq nga lawr. Awq gar, Hawr-eu yawzaq ngaq-anr par-eu nga jawr-aq, aqyawf shir-euq lof-aer aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer aqdui aqyawf naeq-aer ghofdaef lar taef-a laer aertaq nga. Iqnan bartirsaq kamq-eu ircuf shaw-eu deuq-aq, Jarlif heudeuq ghoe nae kamq-eu mae arlawq. Yeqsur Kali jan deuq lawr yawqghaq nav-awq arlawq. Aerkhawf ngar aerkeuv mawf-eu-aq, bartirsaq kamq-eu yawlaeq-a laer aer-eu, bartirsaq ya kamq mae arlawq. Ircuf ya shawr mae arlawq. Yeqsur Kali-anr janlar-euq deuq ircuf ya shawr mae. Aerkhawf, bartirsaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, ircuf shawr-eu tiq hmq taef-aer aerkeuv mawf-eu maqngeur-a laer aermawf le. Ircuf shawr-eu tiq hmq taef-aer aerkeuv mawf-eu maqngeur-a. Aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Maqkuv yawhuiq 10, Maqkuv yawhuiq 10-anr aqduimaf hawler kar-eu. Maqkuv yawhuiq 10 yawzaq 37 nae 40-anr haw ngaejawr-aq, Yaqkov hawr-eu Yorhaq nyaf nmr Yeqsur Kali jawrgar le-awr nae, Yaqkov hawr Yorhaq nyaf nmr Yeqsur Kali jawrgar le nae, Saqlaq-or laer aernaeq laer, aqkar nawq-euq mirkhanq keuvle ngae, maqngeur nar ghawqmya khoertav jawrler ngae, nawq-euq armar paw tiq ghaq, nawq-euq arcar paw tiq ghaq laer bijawr naeqlaf laer aer ler-euq mae. Nawr ngar yadawr-eu, nawnyaf nmr ngar yadawr-eu khmqmaq dawrcoer ma lor. Ngar yakamq-eu bartirsaq kamq coer ma lor laer narhaq naeq mae. Tov mar Yeqsur-aq bartirsaq kamq ghaq nae dawq-eu dawq ngae-a. Nar, aqjox par aer nga laer ngeur nar, jeq, nawnyaf, aqyawfnyaf nmr dawrcoer ma laer kamq coer ma laer aer-eu mae arlawq. Nawq-euq armar paw tiq ghaq arcar paw tiq ghaq bijawr naeq-a laer shar ngae. Khoernar Yeqsur jov par aernaeq nga laer ngeur nar, jeq nawnyaf nmr ngar yadawr-eu khmqmaq yadawr taef-a. Ngar yakamq-eu bartirsaq yakamq taef-a jeq. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw, ngaq-euq arcar paw yajawr ni, ngaq-anr maqjanr nya nya laer aernaeq mae lawq. Mq khoertav jawr aqda tiq ghaq maqngeur nar laer aerlawq. Aerkeuv mawf-eu ghaq, bartirsaq laer aer-eu ghaq ircuf shawr tiq mr taef-aer aermawf maqngeur-a laer aermawf le aerlawq. Khoertaef maqngeur, aqduimaf Lurkaf yawhuiq 12-anr tiqpov par-awr kar-eu. Lurkaf yawhuiq 12. Yawzaq 49, Lurkaf yawhuiq 12 yawzaq 49-anr jawr boftaq nga. Mirtsaq khoertav miqdzaq bidof lar-eu laer ngar oe-euq ma. Mq-anr khawf ngar miqdzaq khoer bidof luf mawf mir-a. Ngar yakamq-eu bartirsaq tiq hmq jav siq. Ngar khoer-anr maqya kamq-euq khoer-aq, ngaq-anr arnavni uvtaeq taq-euq nga. Aerkeuv mawf-aq, Yeqsur Kali-aq, ngar yakamq-eu bartirsaq tiq hmq jav siq jeq. Tov mar Yeqsur ircuf nyiq pov sawr-aq lor. Yeqsur teu ircuf nyiq pov sawr-aq laf? Maqngeur-a. Aqduimaf bartirsaq kamq-eu laer aer-eu taq, tiq, Yeqsur Kali naeq-aer aqdui-euq siqya jir nuinoeq nuilov tafsaef gar aer-eu mae. Aqmeq. Bartirsaq kamq laer aer-eu aqdui-euq nuinoeq nuilov, Yeqsur Kali naeq-aer aqdui-euq nuikhanr, aqdui-euq siqya jir-euq ghawrmawr, maqngeur nar siqya jir-euq nuinoeq nuilov, Yeqsur Kali naeq-aer tafsaef gar aer-eu mae. Yeqsur-aq aqyawf lafyaq-anr yakamq jav siq laer mawf-a. Ngar yakamq bartirsaq tiq hmq jav siq laer. Khoer maqkamq-aer keuvni Yeqsur Kali nuima maqsar nya laer aertaq-a. Aqduimaf jir Yeqsur naeq-aer ya tafsaef mae laer mawf le. Aqdui-euq siqya jir-eu nuikhanr, nuinoeq nuilov deuq Yeqsur naeq-aer lafyaq-anr ya tafsaef mae. Yeqsur naeq-aer ya duqpanq mae. Yeqsur naeq-aer ya ghofdaef lar mae. Heudeuq-aq Miqyaer-euq zaq yamr-eu gar pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawr. Ircuf jir ya shawr mae, ircuf maqya shawr maqngeur-a lawr. Ircuf maqya shawr-a laer aermawf-eu cuiv maqngeur-a lawr. Ghaqkhaer yawhuiq 8, 37 nae 38-aer haw ngaejawr-aq, arlawr, khoerba kaqdui dui-eu mirkhanq-anr-euq myawqtaq-eu aqyuif tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqlar nae ghof-ir ngae, Irsaqyar-euq Jarlif guiqguiq ghof-ir mae. Yeqsur Kali aqcawq nae binyaef-awr, aqcawq nae yarhaq bidar-awr, aqcawq nae bi tafsaef garkawv guiqguiq ghof-ir mae arlawr. Jarlif lafkhoer, Irsaqyar sanqbof lafkhoer guiqguiq ghof-ir ngae, Pirlirpuv tanqpuq le-euq mae. Pirlirpuv tanqpuq le-awr nae Pirlirpuv yawkawr ma-aer narhaq-euq mae arlawr. Aqcawq mirkhanq-anr myawqtaq-eu khoerghaq Jarlif gui-eu tersar nae gui khav-euq ma. Iqnan aqduimaf tersar maqgui dov mawf arlawr Jarlif gui. Yawrzaq, aqcawq yawrzaq caf mr taeq ngae, yawrzaq tiqpawf maqmanr ni jawr-eu mae laer maqsiq-aer, boftaq-euq Jarlif ardeuv Irsaqyar lafkhoer-euq khoer guigui-eu, Pirlirpuv mirtsa can khoer gaq-ir-eu mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, nawr guilof-eu Jarlif ardeuv teu ghovshaw nya ma lor laer aernaeq-euq mae. Myawqganq taq yawhuiq armanr-eu ghaq-anr Pirlirpuv arlawq, maqghovshaw nya nya jir jamaeq naeqlaf-eu mqjawr nar jir ghovshaw nya-eu laer. Tormar-iq nawq manq lavlawq hawrtav ngar jeqlar-eu za mae lor laer aernaeq-awr, tiqpov taef-aer Pirlirpuv bae aqyawf manq lavlawq khoertav kurdav-euq mae. Kurdav-awr nae Yeqsur Kali aqcawq nae binyaef-awr aqcawq nae bi tafsaef-awr, duqpanq-anr ghofdaef lar-euq garkawv, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv ghovshaw ler-awr nae, aqyawf ircuf mqsawr mqjawr coer-a. Garpaer lan tiq lan mawrle ngae, manq lavlawq tae naq-anr nae, lan-eu manq-anr bae ngaq-anr ircuf taqshawr naeq laer lavcoeq-eu tiq ghaq maqjawr nar, ngaq-anr heugar ircuf shawr naeq laer aernaeq-awr, tiqpov taef-aer aqyawf-anr bartirsaq kamq naeq mae. Ircuf shawr-eu laer nmr Jarlif mawf-a, bartirsaq mr-eu laer anr-eu mae. Teumirnae bartirsaq-euq dawqtsuif-aq daef ur-eu, daefnuiq-eu laer aermawf-eu dawqtsuif baqdanae, ircuf shawr khar taef-aer aqduimaf noeqhuiq mae arlawq. Ircuf shawr nar kakhof-eu jeq ya ma, ircuf shawr nar yawsanr Miqyaer ya ma, ircuf shawr nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma, ircuf shawr nar mq khoertav jawr ma laer taef-aer noeq mae aqdui arlawq. Ircuf shawr-eu tiq hmq nae taef-aer kakhof jeq maqza nya. Ircuf shawr-eu tiq hmq nae taef-aer Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya. Uqshoe aerlof-aer Yeqsur Kali-aq, nawmaf ir-awr tsawrhaq dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-awq. Yeqsur Kali-euq garkawv aqter yamaeq-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv aqter bigaq-awr, Yeqsur Kali-anr aqter yabi janlar-eu mae. Miqyaer-euq zaq aqter yabi pyeuflar-eu mae. Khoernar, bartirsaq yakaq-euq mae. Haleluya! Heulof-aer janr ngaejawr-aq, mq khoertav-euq nymrkhanqzaq maqngeur nar Miqyaer-euq zaq, maqngeur nar kakhof jeq-aer zaq-euq, maqngeur nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zaq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr, aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae aertaq. Yeqsur-anr jan-anr nae hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq yakaq-euq mae arlawq bartirsaq. Iqnan aqdawr maqnga, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq 12 khof byanlar nar ircuf shawr der lar-eu, 15 khof byanlar nar ircuf shawr der lar-eu, 18 khof byanlar nar ircuf shawr der lar-eu laer, ircuf shawr der lar-eu ngar nawr jalar dawvlar-awq laer, jalar dawvdawv-aer ircuf shawr-eu mae. Heu-aq aqduimaf mrlaeq luf tiqjeq pyeuf-eu mae. Marmar nar Yeqsur Kali-anr ter janlar-awr nae, Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq aqter ya-awr nae taef-aer bartirsaq yakaq-euq mae. Teumirnae iqnan bartirsaq garkawv tafler-awr nae, iqnyir deuq-aer khoerlof ja sanqbof mya ya ngaeq nar, ghawqmanrni jav-a lawq. Ngaeq nar naqliq arlaf caev baqdanae aqdui-anr maqdawq-eu baqdanae arlawq. Aryamq-aq yawnymr nymr laer ya sar sawr nae ya ngaeq-eu baqdanae, maqngaeq kuv maqngaeq byan-euq dawqtawvluf-anr yawqghaq navluf-anr iqbax sharpyaeq ma. Yagaq-euq Miqyaer dawqkawq baqdanae, yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf.